Komið sæl og blessuð og velkomin í selið. Og í dag ætlum við að kynnast leyndardómum selsins. Komið með okkur. Komdu. Ok, velkomin. Komið hingað inn. Hérna er allt loftræstu kerfi fyrir selið og heilsugæsluna og tónlistarskólann. Ef við komum hingað, þá má sjá þennan vegg. Þetta er sami veggur og hinum einn í selið. Ari, sýndu þeim. Sami veggur, ok. Tjekkum aðeins á þessu. Mamma? Ok, sorry. Við erum komin út úr selinu, eins og ég sjá því. Veggur. Löppum við. Ok. Þetta er sem skútveggurinn á selinu. Veggurinn sem liggur hérna í gegnum geymsluna og alveg að hinum innganginum. En getur það ykkur svarað með einu? Hvað er þarna? Hvað er þarna? Þessu get ég ekki svarað. Getur því svarað sig. Þetta er svarið leynist inni. Komum. Þetta er þetta sjá það. Hérna? Nei. Þetta eru teikningarna af húsinu. Hérna er teikningin af kjallaranum. Hérna sjáum við innganginn í seli. Hérna sjáum við innganginn sem við vorum að koma inn um. Hérna sjáum við hana vegg. En hvað er á öllu þessu svæði? Hver veit það? Þetta eru tugir fermetra. Þetta eru tugir fermetra. Það er spurning hvað svarið liggur. Hvað liggur svarið? Hvar ætli svarið? Ætli það sé? Hvað er runnum?